Wiesława Szymborska, Gawędę o miłości ziemi ojczystej. Bez twej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek. Malutki los na pastkę pić, z dala od gryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie umieć. O blasku próg namówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówi. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. Jeszcze żyje cząstką czasu, a już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemia ojczysta, ziemia jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Ta dawność, jej w głębokich warstwach, czasem pośrodku drogi stanę, może nieznanych pieśni garstka w skrzyni żelazem nawijanej. A może dzban, a może łuk, jeszcze się w łonie ziemi grzeje. Może pradawny domu próg, ten, w którym wkroczyliśmy w dzieje? Stąd idę myślą w przyszłe wieki, wyobrażenia nowe składam. Kamień leżący na dnie rzeki oglądam i kształt jego badam. Z tego kamienia rzeźbiarz przyszły wyrzeźbi głowę rówieśnika. Ten kamień leży w nurcie Wisły, a w nim potomna twarz ukryta. By na twej twarzy spokój był i dobroć, i rozumny uśmiech. Na równi nie żałuje sił, walczy i tworzy i nie uśnie. Pierścienie świetnych lat nad nimi, ziemia ojczysta pod stopami, nie będę ptakiem wypłoszonym, ani jak puste gniazdy po nim.